Ya Nabi, ya Nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa kepada beliau Al-Mukarram Abah Kiai Haji Ali Mujib, waktu dan kesempatan kami haturkan. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du al-mukarramun wal mukarramat, segenap dewan asatidz wa asatidah, para pembimbing, para pembina, para pendiri Dewan Syuro Majelis Dzikir Al-Asmaul Husna, Son Khoso beliau Ibunda Sumiati Arif yang selalu semangat setiap hari di aula Dzikir Al-Asmaul Husna, tentunya di hari Jumat yang mubarak ini, Ibu Ketua, Wakil Ketua, dan segenap jajarannya yang sangat kami banggakan perjuangannya, santriawan, santriawati Dzikir Al-Asmaul Husna dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, dan seluruh pengunjung dari berbagai majelis taklim yang hadir di aula Dzikir Al-Asmaul Husna pada sore hari ini. Alhamdulillah wa syukurillah kita bisa hadir di aula Dzikir Al-Asmaul Husna pada sore hari ini. Mudah-mudahan hadir kula, hadir panjenengan di aula Dzikir Al-Asmaul Husna, mugi-mugi dipun catet kalih Allah, dipun dadosaken amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah. Lan mugi-mugi dipun dadosaken sababiyahipun menapa ingkang dados hajat kula, hajat panjenengan, sami ugi hajat donya, hajat akhirat, mugi-mugi dipun ijabah lan dipun ridani kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga minta barokah doa, ini acara akbar di aula Dzikir Al-Asmaul Husna dan tasyakuran, acara dimulai jam 1 sampai selesai ya, dari kelompok Siti Fatimah Hajat Ibu Tentrem. Mohon doa buat almarhumah Mbah Tuminah, semoga almarhumah dipun ampuni setiap dosa-dosanipun, dipun terangkan alam kuburnya, dikumpulkan dengan orang-orang yang soleh, dan ditempatkan di tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mohon barokah doa buat almarhum Haji Edi Muhammad Taufan. Semoga diampuni semua dosanya, diterangkan kuburnya, diringankan hisabnya, dan dikumpulkan sama almarhum para syuhada. Amin. Mohon barokah doa buat Ibu Anjar binti Qasim, semoga selalu diberi kelancaran
dalam bekerja dan mendapatkan rezeki yang banyak dan berkah, sehat jasmani rohani dan sukses sampai finish kontra. Amin ya rabbal alamin. Mohon barokah doa untuk yang ikut sedekah pembayaran masjid, mudah-mudahan ya diberi kemurahan, kelancaran rezeki dan apa yang dihajatkan serta doa-doa panjenengan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sedekah panjenengan jadi sababiyah wong niku mboten ngerti nggih. Jadi lek sedekah apalagi sedekah jariah. Sedekah niku nek metu jariahe niku kena diunduh sak sampunipun kula panjenengan sowan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mulane enten naminipun sedekah jariah. Sedekah jariah niku sedekah sing mengalir setelah kita mati. Jariyatun ini maknane mili. Jadi selama apa yang kita jariahkan ini masih diambil manfaat, mulane tetap mendapatkan aliran pahala yang luar biasa walaupun wis mati tapi sing duwe tambahan amal. Niku beruntungnya mereka yang bersedekah, dalam sedekahnya ada sedekah berpotensi jariah. Nah, jariah niku diantaranya bangun masjid, bangun dalan, niku yo jariah. Sedekah karo wong soleh niku dadi jariah. Sedekah jenengan karo masjid dadi jariah selama masjidnya tasih diambil manfaat, masjidnya tasih dipun damel ibadah, langgare tasih dipun damel jamaah, napa malih mendino-dino damel pengajian langgar lan masjidnya. Masya Allah, orang-orang yang terlibat di dalamnya akan selalu mendapatkan aliran pahala tanpa mengurangi pahala-pahala orang lain sesuai dengan apa yang kita jariahkan masing-masing. Niku bangun dalan nggih ngoten, selama jalan yang kita bangun masih dilewati orang untuk diambil manfaat menggunakan jalan itu, maka setiap hari dalan niku wau mengalirkan pahala teng panjenengan. Podo sedekah karo santri terus soman sedekahi, santrine ngaji, sudah kiai. Dadi kiai mulang santri dadi kiai mulang santri malih. Lah niku nggih padha mawon jariah niku luar biasa akan mengalir wonten kula panjenengan sak sampunipun sowan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua jemaah ikut berpartisipasi dalam pembangunan Masjid Toyan nggih. Juga mohon barokah doa untuk seluruh kelompok Siti Fatimah, semoga diberi istiqomahan, panjang umur yang barokah, kesehatan selalu menjadi warga yang sakinah mawaddah rahmah, ilmu bermanfaat dunia akhirat. Amin. Mohon barokah doanya untuk seluruh pembimbing, pembina, dewan suro, senior dan seluruh jamaah dan tamu undangan, para donatur, semoga selalu istiqomah, panjang umur, sehat selalu, berkah barokah ilmunya, bisa bermanfaat dunia akhiratnya. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Tadi kita sudah mendengar bahwa walillahil asmaul husna gitu. Allah niku nggadah asmaul husna. Maka kita dianjurkan untuk berdoa dengan asmaul husna yang Allah sudah berikan. Asmaul husna itu untuk sebagai alat doa kula panjenengan ben dikabulne kali Allah Subhanahu wa taala. Dadi alat dikabulakene sedaya donga. Akan tetapi para jamaah yang dirahmati Allah, janganlah hanya mengandalkan melalui asmaul husna yang kita gunakan doa tanpa memperhatikan hal-hal yang lain yang sebagai penopang untuk dikabulkannya sebuah doa. Dan soalnya nopo ada beberapa hal walaupun jenengan ngamal nih asmaul husna kelar kaya mbuh paribasane, tapi ternyata ada hal-hal yang tidak bisa kita lakukan, itu ternyata juga bisa menjadi penghalang sebuah doa. Maka Allah juga mengatakan ud'uni astajib lakum.
doalah kalian kepadaku, maka aku akan memenuhi, akan menyembadani setiap doa kalian. Loh, akan tetapi ada doa-doa yang memang tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ada beberapa hal yang kita mungkin tidak bisa menjalankan untuk sebagai alat untuk mendorong, untuk memotivasi hajat kula panjenengan, doa kula panjenengan dikabulaken oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa para jamaah yang dirahmati Allah? Sebetulnya orang itu kalau sudah mau berdoa, ya, orang itu kalau sudah mau berdoa, sebetulnya doa panjenengan disembadani kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajane pun disembadani kali Allah. Cuma doa niku ada yang seketika Allah kabulkan, ada yang Allah tunda untuk dikabulkannya sebuah doa. Ada doa yang pahalanya doa jenengan besok di akhirat diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala krono ad-du'a al ibadah. Karena itu ad-du'a mukul ibadah. Nabi dawuh ad-du'a huwa al ibadah. Nah, dan doa itu adalah sebuah ibadah. Maka dari itu para jamaah yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, setiap kita selalu menginginkan hal-hal yang kita doakan, kita panjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabeh wong niku kepengin donga, lek donga sak donga karepe dikabuli Allah. Saged. Nggih. Kenapa? Tapi kenyataan ada orang yang berdoa tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dalam keterangan lain, karena Hasan Al-Basri lewat di sebuah pasar di Basrah sana, tiba-tiba diruyuk karo wong-wong di demo. Jarine Gusti Allah kuwi tahu perintah ud'uni astajib lakum. Tapi nyatane kula ndonga ya hono ya hene kok ora kabul Pak Hasan Basri. Nah, sehingga oleh Hasan Basri dalam riwayat lain mengatakan, kenapa Allah tidak mengijabah doa kalian? Matat qulubukum bi asya. Matinya hatimu dengan 10 hal. Di riwayat lain seperti itu, akan tidak terijabahnya sebuah doa itu ada beraneka macam riwayat. Namun yang saya baca pada sore hari ini, kitab yang saya baca pada sore hari ini, berbeda dengan dawuhipun Hasan Al-Basri. Tapi hampir sama, ya, hampir sama. Wakil al-ibadil hukama. Ada orang ahlul hikmah dipun tanya, dipun aturi ngeten, dipun aduri. Inna lanad'u fala yustajabu lana. Pak Yai, kita yang berdoa, tapi doa kita ternyata tidak dijabah oleh Allah. Padahal waqala Allah Ta'ala ud'uni astajib lakum. Ini namung dipun sebutaken ba'dul hukama yang ditanya seseorang, Pak Yai, kula niki pun ndonga, tapi ndonga kula kok mboten iso kabul. Padahal teng Quran Allah niku pun dawuhaken ud'uni astajib lakum. Lah kula niki pun ndonga Pak Yai, tapi ndonga kula niki kok mboten kabul. Nah, antine matur ngaten menika. Akhirnya Ba'dul Hukama niku dawuh, kala mongko dawuh Ba'dul Hukama, li'anna fikum sab'a khisalin tamna'u du'aakum minas sama. Oh, lek pancen donga sampean iki gak ditampa karo Allah, gak dikabulno karo Allah. Karena apa? Li'anna fikum sab'a khisalin. Hasan Basri 10. Tapi di sini di Ba'dul Hukama bukan 10, tapi li'anna fikum sab'a khisalin. Karena dalam diri kalian ada 7 perilaku, yang 7 perilaku itu mencegah doa kalian dari langit. Nah, karena pengen tahu li'anna fikum sab'a khisalin. Li'anna fikum krono sak temene ing dalem sira kabeh apa sab'a khisalin ana 7 boro pakerti tamna'u kang nyegah apa sab'a khisalin doa akum ing donga sira kabeh minas sama isangklan. Ini alasannya Ba'dul Hukama gua kaparingan perso lho, nggih.
Jadi orang-orang yang ahli hikmah itu subhanallah karena Allah Subhanahu wa taala diparingi perso napa-napa sing wonten kelakuan untuk aliyah kula. Kula kiai niku ora kena diapusi. Kiai niku lek memang wonge ngalim estu, wong alim niku mboten saged dipun apusi. Soalnya lek eneng wong alim tenan kok eneng wong kok ngapusi ceritane niku pun ketawis ada otot yang bersinar di lehernya ketika ada orang itu bohong. Jadi otot kebohongan itu tambah ngoten lho. Jadi jenengan lho kudu kira apa tretek to di hadapan orang yang alim, orang yang soleh batinnya iku ketara lek wong iki mang goroh ing dalem ceritane. Tapi kiai ini yo nggih ngoten mawon jare dhek goroh, jare dhek ngapusi, tapi kiai ngerti nek dhek ngapusi niku ngerti karena ana tanda-tanda di lehernya otot kebohongan iku mencorong. Sing otot bohong sing mencorong, mana kelihatan. Nah, di sini sampaikan Badrul Kama, ili annafikum sab'a khisalin tamna'u du'aakum minas sama. Nggih, Pak. Jenengan donga ra dikabulno karo Gusti Allah krana sampean duwe 7 kelakuan, 7 perilaku yang 7 perilaku itu menghambat doamu dari langit. Tidak diterimanya doamu dari langit. Tamna'u mencegah atau menghambat doamu dari langit. Apa 7 perilaku yang bisa menghambat doa seseorang boten dipun ijabah kali Allah? Sehingga kila dipun takonaken wa ma hunna wa malan iku apa hunna utawi sabah khisalin dah 7 perilaku niku napa Pak Yai yang membikin kula boten dikabulaken doa kula teng Gusti Allah? Qala ba'dul kama niku jawab awaluha annakum askhattum rabbakum walam tatlubu ridho. Yang menyebabkan doa kula jenengan boten dipun kabulaken kalih Allah karena 7 perilaku. Yang pertama, kelakuan kalian itu adalah apa? Awal annakum askhattum rabbakum. Kamu telah membuat marah Tuhanmu. Nah, kula sampean iki uripe gak tahu berpikir, apakah haliyah yang kita jalani pada saat ini? Apakah perilaku kula jenengan saat ini benar-benar mendatangkan ridho Allah? Napa perilaku kula jenengan hari ini justru mendatangkan murka Allah? Niku rata-rata wong ora patek berpartisipasi untuk berpikir ke situ. Wis apa dadi perlakuane wis lakon tandangi tanpa berpikir ya Allah sing tak tandangi iki Allah ridho apa ora. Ngoten niku wong mboten terlalu berpikir. Nah, wong-wong sing selalu dijabah Allah doanya, mereka selalu antisipasi terus-menerus. Apakah haliyahnya atau perilakunya hari ini, setiap dia berperilaku, entah itu berupa perbuatan, entah itu berupa ucapan, itu semua akan disaring betul. Apakah perbuatanku hari ini mendatangkan murka Allah? Ataukah perbuatanku hari ini mendatangkan ridho Allah? Apakah ucapanku hari ini ucapan yang akan mendatangkan murka Allah ataukah ucapan yang mendatangkan ridho Allah? Apakah penglihatanku hari ini penglihatan yang aku lihat adalah sesuatu yang mendatangkan ridho Allah ataukah yang aku lihat dari ini sesuatu yang mendatangkan murka Allah? Kadang-kadang kula jenengan melangsungkan kehidupan kita ini hampir tidak ada yang berpikir sampai ke sini. Sopo tandangi, sopo seropo tandangi lah ngoten niku. Lah, itulah yang menjadi sebab doa-doa seseorang itu terhalang, ya. Jadi ada orang yang membuat Allah murka, ya, askhattum rabbakum, tapi walam tatlubu ridhohu, kalian tidak mencari ridho Allah. Yakni innakum ta'maluna a'malan tujibu alaikum as-sukhta minallahi biha walam tarji'ungan dalika walam tandimu alama fa'alkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maknane wong sing nglakoni perkara sing ndadekno Allah niku murka. Kok dadak gawe njaluk-njaluk ndonga yo ora dikabulne. Ngaten yakni maksudnya ngene, yakni neges sapa ingsun annakum ta'maluna amalan tujibu alaikumus sukhta minallahi
Kalian menjalankan perbuatan yang perbuatan itu mendatangkan murka Allah. Dan walam tarji'u rapodo mareni sira kabeh ngandalika semono amal dan walan tandimu alama fa'altum dan kalian tidak pernah menyesali atas apa yang kalian lakukan, bahwa apa yang kalian lakukan itu adalah mendatangkan murka Allah, tapi wong-wong sing duwe kelakuan nglarakno Allah, wong sing duwe perilaku membikin Allah murka, tapi ora padha getun babar pisan. Iku ya dadi penyebab wong ora dikabulaken Allah Tuhan. Ini itu yang dirahmati Allah. Jadi askhatum rabbakum walam tatlubu ridho. Neng wong duwe kelakuan gelakno Allah tapi ora padha berburu ridho. Nek mlane simpulne ngono. Kalau begitu orang yang ingin senantiasa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam setiap doanya, maka yang dipersiapkan yang pertama kali adalah lakukanlah sebuah kelakuan, berbuatlah sebuah perbuatan, berucaplah sebuah ucapan yang semua itu akan mendatangkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Maknane yo aja gampang nglakoni dosa. Lah sing repot niku dosa niku gak patek krasa niku lho ibu yang dirahmati Allah. Jadi ana wong iku dosa tapi dosane gak dirasakne blas. Yang aneh kan ngeten iki teng kehidupan kula jenengan eneng wong kuwi nglakoni dosa tapi sing nglakoni dosa mboten krasa. Iku bahaya. Bahaya ada orang dosanya menumpuk tapi tidak merasa punya dosa. Lah ngene iki lek ndonga wangel. Maka lakukan hal-hal yang senantiasa diridhoi Allah, maka hal inilah yang akan bisa mendorong untuk terijabahnya sebuah dosa. Lare nyapa to Bu kula sampeyan kok dadak njaluk donga ning gone wong alim, njaluk donga ning gone wong saleh. Dadi yang saleh niku kanthi berusaha maksimal kok. Hidupnya agar dia melakukan dosa niku pun berusaha maksimal. Mulane doa-doa mereka diijabah oleh Allah. Mangkane kula njaluk mara ning gone kiai njaluk barokah dengan kiai, yen barokah kiai karepe barokah ki apa? Jaluk donga saka kiai. Jaluk barokah kiai niku ora kok piye-piye. Muga-muga barokah lek kusuan kiai Allah ndadekno kasinembatan sedaya hajate lho. Ngono jenenge oleh barokah sowan, oleh barokah jagong karo kiai. Jadi sebab ya. Jadi ada orang yang melakukan perbuatan yang membuat Allah murka tapi dia tidak pernah menyesali perbuatannya. Lha eneng wong model kaya ngene lha mbok ndonga kelar jemper ya boten badhe diijabah kali Allah Subhanahu wa taala. Wong arep njaluk karo wong sing dijaluki kok gelakno atine. Ya langka kok sampean oleh peparinge, lek sampean karo kula nyuwun ning gone wong sing disuni kok kita rugikan, kita sakiti hatinya. Yo upama ngeono yo ora patek. Upama ngeono yo malah dadi molo. Ya jenengan bar dilarane wong atine digelakno wong. Lu wong sing bar gelakno jenengan kok njaluk ning jenengan upama sampean asal jenengan memberi tadi akan mendatangkan malapetaka gara-gara kok ono malah ra karo-karoan dadal jual sak panunggalan. Ngoten niku biasane upama eneng wong gelakno Allah tapi kok tetep diparingi Allah. Lah paring Allah niku sing ndak ana berkah biasane teng mriku. Nah, maka biar bagaimanapun kita dituntut untuk menjadi orang yang senantiasa berusaha untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Yang kedua, hal yang menjadikan doa kula jenengan boten dipun ijabah kali Allah. Wasani ya Allah. Wasani lan utawi kang kaping pindho, innakum taquluna nahnu abidullahi tapi wala ta'maluna amalal abid.
Yang kedua, kalian mengakui bahwa kalian adalah hamba-hamba Allah, tapi Anda tidak berperilaku sebagaimana perilakunya seorang hamba. Niki sing paling kula sampean angel ya niki barang. Dadi ana wong rumangsa dadi kawulane Allah. Ana wong ngaku rumangsa ngaku dadi kawulane Allah, tapi tidak berperilaku sebagaimana perilaku seorang kawula. Nganyele kok kula jenengan iki. Eneng wong ngaku dhek iki kawulane Gusti Allah, tapi ternyata tidak memperlihatkan, tidak menunjukkan perilaku sebagai seorang hamba. Nah, karepe kula jenengan dadi kawula tapi malah dadi Gusti Allah. Dadi kawulane Allah tapi seolah-olah dadi Gusti Allah lho malah. Nah, mulane niki sing bahaya. Gusti Allah mbok remote, Gusti Allah mbok atur, Gusti Allah mbok kongkoni. Nah, niku tok wong kon ngene, kongkon ngono Gusti, pokoke aku sok kudu ngene Gusti, pokoke lak iso sesuk kula iki ngene sak panunggalane lho. Gusti Allah apa pangeranmu kok mbok kongkoni iki. Nah, dengerin ini kira, inilah orang yang mengaku sebagai seorang hamba, tapi yang ditunjukkan kepada Allah bukan sebuah kehambaan, tapi sebuah ketuhanan yang dia tunjukkan pada Allah. Gusti Allah malah dikongkan-kongkon, ya lucu. Niki ada orang yang mengaku sebagai hamba, tapi tidak berperilaku layaknya seorang hamba. Yakni innal abda ya'malu bima amarahu sayyiduhu wala yakhruju ngan amri. Tegese ana kawula sing padha ngamal kelawan apa sing diperintahno pangerane, tapi wala yakhruju ngan amrihi wala yakhruju lan ora metu saka ngabet ngan amri sangka perintahe Gustine ngabet. Ya ngoten niku. Jadi ana wong dadi kawula trumangsa diperintah Allah tapi ora bodho ngenyanyi apa sing diperintahne Gusti Allah. Ini yang kedua, penyebab seseorang ini akan terhalang doa-doanya. Yang ketiga, wasalisu innakum taqra'unal Qur'ana walam tata'ahadu hurufahu. Yang ketiga, penyebab orang tidak dijabah Allah dalam setiap doanya, ada orang yang membaca Al-Quran tapi tidak meneliti dari huruf-hurufnya, yakni boten kok orang neliti tok tapi la takrauna bitafakkur wa ta'zim wa la ta'maluna bima amarallahu fihi. Ana wong maca Quran tapi le maca Quran gak dibarengi karo tafakkur. Eneng wong maca Quran tapi le maca Quran gak dibarengi karo napa? Karo tafakkur. Lanang wong maca Quran tapi le maca Quran ora dibarengi karo mengagungkan Allah si pemilik kalam Al-Qur'an. Oh, mboten namung niku tok wala napa? Mboten tafakur, mboten wala ta'maluna bima amarallahu fi, dan dia tidak bisa mengamalkan apa yang diperintahkan Allah dalam Al-Qur'an tersebut. Makanya ternyata maca Quran kuwi termasuk di antara doa yang akan diijabah oleh Allah bila kula jenengan sebelum berdoa bisa menghatamkan Al-Quran lebih dahulu. Ya, jadi wong-wong niku mulane lek duwe hajatan padha khatmil Quran. Soalnya apa? Di dalam orang yang mampu mengkhatmilkan Al-Quran ini, doane wong sing padha ngatamno Quran niku dipun ijabah kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah sakniki eneng wong iso maca Quran teko khatam tapi donga kok ora kabul. Oh, mungkin ada yang salah dalam membacanya, bukan dalam salah segi makharijul huruf wa tajwidihi, bukan karena makharijul huruf dan tajwidnya, tapi karena di dalam membaca Al-Quran itu tidak ada tafakur di dalam hatinya, tidak ada tafakur dalam membacanya, dan juga tidak ada rasa takzim di dalam membaca Al-Quran. Wong maca Quran iki yo ono adabiyai. Nonton
maca Quran iki ono adabiyae. Mulane penghafal Al-Qur'an dan pembaca Al-Qur'an itu ada adab-adabnya seperti yang sudah saya sampaikan di kitab Kifayatul Adqiya yang sudah saya kaji di Hasan Onar beberapa tahun yang lalu. Itu menerangkan juga adabiyah daripada penghafal Al-Qur'an dan adabiyah orang yang membaca Al-Qur'an. Wah, lah dicek tenan Bu. Adabiyah wong maca Qur'an niku ora nuntut kula jenengan. Mungkin lain kali tak sampaikan adab-adab orang yang membaca Al-Qur'an. Ya mungkin besok siang di pikir sholawat mungkin bisa saya sampaikan itu adabiyahnya orang membaca Al-Qur'an. Jadi wong sing maca Qur'an iki iso ndadekno sinembadaning donga lek kapan le maca bener-bener memakai aturan dan ketentuan sing dikersakno karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah iki eneng wong ndonga ora kabul mergo wonge maca Qur'an tapi le maca Quran mboten dibarengi karo tafakkur, mboten dibarengi karo takzim dhateng Allah ing dalam Qur'ane sing diwaca kalame niku wau, sing nomor 3 mboten nglakoni apa sing diaturaken dhateng Al-Qur'an. Lah ngene awake ngenteni kabeh donga ya kangelan. Dene kok sampeyan nyuwun kok moro-moro kabul iku ora kok penyuwunanmu memang bebarengan karo kersane Allah. Nah, mulane kene ku wau lek kula sampean gak iso ngerah atine Gusti Allah kok arep ndonga ya kangelan. Mulane lek wong sing ngerah atine Gusti Allah niku lek kapan ndonga mesti muji-muji dhisik. Contone kaya dongane wong salat. Nomor 1 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Teko Maliki yaumiddin itu sebuah penyanjungan seorang hamba kepada Rabb-nya ketika dia meminta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mulai donga ten mriku, mulai kok alhamdulillah sampai teko Maliki yaumiddin itu sebuah penyanjungan seorang hamba kepada Tuhannya sebelum dia minta. Lah iki ana orang njaluk-njaluk wong Gusti Allah dhisik. Ya apa ya dingai, wong arep njaluk malah ngenyek karo dijaluki. Sampeyan njaluk kula pamane, contoh, njaluk kula apa ngono, njaluk duit pamane. Lah sampeyan ngelgelakne kula malah ngelok-ngelokne kula, ya ora mungkin tak ngei to. Nah, padha karo ngoten niku. Ya, jadi yang ketiga apa wau? Yang ketiga adalah kalian semua membaca Al-Quran tapi tidak meneliti, yang artinya Anda membaca Quran tapi tidak ada tafakkur, tidak ada dalam mengagungkan Allah, dan juga tidak ada apa? Yang ketiga, tidak ada hal yang Anda lakukan di dalam Al-Quran itu sendiri. Kemudian yang keempat, warabi'u annakum taquluna nahnu ummatu Muhammadin walam ta'malu bisunnatih. Kalian semua mengaku sebagai umat Nabi Muhammad, tapi kalian tidak pernah mengamalkan sunnahnya Nabi Muhammad. Yakni, innakum ta'kulunal haram wasyubhat wala yarji'una anhuma. Dan wong ngaku dadi umatnya Kanjeng Nabi kok isih mangan barang haram, isih mangan barang syubhat. Ternyata barang-barang sing haram niku dadi penghalang dongane kula jenengan dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kula njenengan njaga daharan sing halal ben apa ben donga sak donga dahar sing halal niki wau iso dadi penyebab dikabulakene donga kula njenengan krana wong sing mangan daharan halal niku wau dalam darahnya yang mengalir akan berwujud darah yang bersih, darah yang akan mampu untuk menjadikan sabab langkah manusia dalam menyeberangi apa dalam mengarungi kehidupan ini selalu dalam ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku sebab wong sing dipakan karo barang halal. Nah, kalau kita mengkasih makan anak-anak kita dengan barang-barang yang haram, maka naudzubillah summa naudzubillah, wong-wong sing diparingi mangan kekuatan melalui barang haram, iki wonge ora iso mengarungi kehidupan dunia ini untuk mendapatkan ridho Allah, tapi rata-rata kabeh bodho nglakoni maksiat mergo bahan makan sing diparingi mengalir dari darah yang mengalir, ini akan menghantarkan manusia untuk terjerumus
di dalam hal yang tidak diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Eneng wong ngaku umat Nabi Muhammad tapi ora gelem nglampahi sunah Nabi Muhammad. Ikulah sing dadi penyebab wong ora dikabulaken Allah dunya. Yang kelima, wal khamisu annakum taquluna inna dunya indallahi la tusawi janaha ba'udatin. Tapi qad itma'nantum ilaiha. Tak tahu. Kalian tahu mengatakan bahwa dunia itu di sisi Allah tidak sebanding dengan suwiwine nyamuk. Nah, suwiwine nyamuk. Dunyoin di hadapan Allah padha karo suwiwine nyamuk lah cilik. Suwiwine kaya apa? Dunyo di hadapan Allah lah padha karo suwiwine nyamuk lho. Nah, padha karo ngoten niku. Eneng wong muni ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Junaha ba'udah. Tapi waqat atma'nantum ilaiha. Tapi wong-wong itu kok bodoh tenang. Le tenang bukan ma Allah, tapi le tenang ma'at dunia. Padahal dunia di hadapan Allah lah padha karo suwine nyamuk lho. Nyamuk sepiro gedene. Suwine sepiro? Cuwili banget lho suwi nyamuk niku lek suwi dara sing gedhi. Suwi poyo sing gedhi. Lah suwine nyamuk lho sepiro gedene. Dunia itu di hadapan Allah tak sebesar dari sayapnya nyamuk itu. Lho wong wis udah ngerti lan dunia di hadapan Allah tidak ada apa-apanya dibanding Allah. Tapi ewa semono banyak manusia yang tenang hatinya bukan ma'allahi tapi ma'ad. Ikilah angel rata-rata wong sing urung diparingi zikrullah 24 jam. Urung iso sing ngalami ketenangan jiwa, ketenangan hati yang ma'allah. Nah berarti kados kula ngeten iki urung iso tenang ma'allah. Tenange kapan duwe akeh, anake sehat kabeh. Lah ya tenang karo donya jenenge. Niku uripe niku tenang, duwite akeh, awake sehat, keluargane sehat kabeh. Niku tenang. Lah iki jenenge bukan tenang sama Allah tapi tenang akan harta Allah, akan dunia Allah. Padahal dunia di sisi Allah tidak sebesar sayapnya nyamuk. Cilik banget di hadapan Allah. Tapi perkara sing cilik di hadapan Allah kuwi lho malah iso ngelalekno Allah ing dalam ketenangan jiwa seseorang. Pasti ketika wong dituduh dunia niku termasuk wong sing iso tenang. Ya jelek ngene ka ora didik lho gitu. Bayangne upama awake iki wong ora duwe ndahne polahe, ndahne ngresulah. Padahal ana wong duwe Allah, duwe dhuwit gak duwe dhuwit lan dhek wis rumangsa duwe Allah, tetep iso mengambil ketenangan diri ma Allah. Lah iki nang wong padha ngaku-ngaku dunya di sisi Allah itu tidak sebanding dengan sayapnya nyamuk. Tapi wasmono wat maknantum ilaiha wa qad maknantum, Anda betul-betul merasa nyaman dan tenang dengan bersama. Ikilah keliru. Lah wong kaya ngene donga sak donga mboten saged dikabulaken kali Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitas. Jadi disinilah kita akan tahu nyapa ya donga karo dikabulne Allah. Ya. Ternyata yang keenam kula jenengan seisih seneng ngono kuwi, gak iso tenang ma Allah. Nah, orang-orang yang tidak tenang ma Allah berarti orang ini tidak dekat dengan Allah itu. Makanya orang-orang yang dekat dengan Allah la khaufun alaihim balahum yahzan. Sehingga niku wonge sing modele istiqomah ibadah. Niku wong-wong sing bodho napa anteng atine kelawan Allah, mboten anteng atine kelawan dunya. Wasadisu annakum taquluna anna haza ilatun tapi wa amalukum a'malal muqimina biha. Niki yo ruwet neh. Penyebab dungane wong mboten dipun kabulaken dening Allah itu ada orang mengakui bahwa dunia itu bakal hilang. Ya apa lho mbok buru kelar kaya mbok dunya bakal sirna, dunya bakal hilang. Lah neng wong buru dunya, wong bakal kuwi hilang kalau dunya kalau nguber dunya sampai lali agama. Dan ini juga berbahaya.
Yang keenam niki ada orang mengatakan dunia bakal hilang. Lah tapi wis ana wong ngakoni dunia bakal ora kekal abadi, tapi ada orang yang beramal untuk dunia seolah dia beramal untuk hidup selama-lamanya. Dan niku lah selegenje wong sing ngoten niku. Jadi wa amalukum amalul muqimina biha, dia beramal sebagaimana amalnya orang mukim. Jadi dunia ini bakal hilang, tapi dia kok lan nglumpukno dunia kaya dunia iki bakal entek ngono. Dia merasakan bermukim di dunia itu. Nah, ngeten-ngeten niki juga termasuk penyebab doa seseorang boten dipun ijabah kali anakum takuluna anna hazailatun, bahwa dunia itu bakal hilang, tapi wa amalukum amalan utawi amal kabeh ku amalul mukimin, kaya wong sing arep urip selawase. Mukim nek arep urip selawase ning dunya. Padahal dunia iki arep ilang lho, tapi ana wong ngakoni dunia iki arep ilang, tapi ndeke kok malah malah dia bangun seolah-olah dia akan hidup selama-lamanya di dunia nih. Dan itu menjadi penyebab jenengan gaya pegeli Allah, gaya pegeli Allah, gaya murka Allah, dan karena ndonga yo ora kabul. Dan boten saged dipun kabulaken. Yang terakhir Ibu yang dirahmati Allah. Yang ketujuh, hal yang apa yang ketujuh? Wasabu annakum takuluna annal akhirata khairum minad dunya, tapi wala tajtahiduna fi talabiha, balik wa tahtaruna ad-dunya alal akhirah. Niki koyo-koyo kita semua ini di tujuh hal ini kurang yang sing lolos. Kok kita kok madane jenengan kula wong kaya kula ngeten iki lho, dereng lolos dari tujuh hal yang menjadi penyebab dungane dikabulaken Allah, karena pitung perkara iki nyegah dungane wong dipun kabulaken kali Allah Subhanahu wa taala. Yang ketujuh napa? Yang ketujuh, kalian mengatakan bahwa kalian adalah napa? Annakum takuluna, kalian mengatakan bahwa sesungguhnya akhirat itu lebih baik dari dunia. Wah, kayak mau bermuni, wong bodoh matur akeh, wal akhiratu khairu wa abqa. Nggih. Wal akhiratu khairu wa bagus wa abqa lan kekal. Lho wong iki kabeh ya ngerti lho Bu. Lek wong iki hidup di dunia ini hanya sementara iki ya ngerti. Ya. Hidup yang hakiki di mana? Hidup yang hakiki itu di akhirat nanti. Tapi annakum takuluna annal akhirata khairun dunya wa tapi wala tajtahiduna fi talabiha, justru ndeke ora gelem sungguh-sungguh dalam mencari kehidupan untuk apa akhiratnya tadi. Wong bodho muni akhirat iku luwih apik tinimbang donya, wal akhiratu khairu wa abqa. Akhir luwih apik tinimbang donya. Tapi eneng wong bodho duwe pengakuan bahwa akhirat iku luwih apik tinimbang donya, tapi kenyataane malah wa tajtahiduna wala tajtahiduna fi talabiya, tapi nyatane ya ora padha repot kanggo repot untuk menjalankan apa yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Mestine ngoten. Balik wa tahtaruna ad-dunya wal akhirah, balik padha milih dunya katimbang akhirat. Nah, ibu-ibu yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, bahwa yang ketujuh ini memang betul-betul sulit. Lane donga kula njaluk kabul, wong-wong iki lho padha ngomongno jarke asal luwih apik tinimbang donya, tapi kenyataane sing dimempengi menungso ki mang dudu urusan akhirat, tapi sing dadi kemempangane menungso urusan dunya. Nanti niku, lah iki sing dadekne wong ora iso kinabulan dosa. Apa kinabulan donga. Dungane mboten dikabul kali Allah. Modele sing ngeten niki maknane saya seneng karo dunya. Dunya dijadikan sarana untuk mendapatkan kebaikan, bukan akhirat nggih, bukan ibadah digunakan sarana untuk mendapatkan kebaikan.
Nah, jamaah yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, maka sekali lagi, kulon jenengan konben iso dadi wong sing apik ndongane, karepe donga sing apik, donga sing kabulaken karo Allah, kulon jenengan sing paling baku adalah yang bagi liman da Allah ayyakuna batnuhu tahiran minal haram. Kenapa? Fa innal harama yamna'u al-ijab. Wong sing kakean mangan barang haram niku dongane diijabah. Walaupun apa sing dadi kepinginane dikabulaken Allah. Walaupun apa sing dikabulaken, apa diinginkan dikabulkan Allah. Tapi hal-hal yang dikabulkan oleh Allah akan keinginannya itu tidak mengandung manfaat, balik mengandung mabur. Mengandung apa? Mengandung mabur. Maka yang bagi liman ta'allah ayakuna yadzubibatnuhu tahiran minal haram. Hendaknya orang-orang yang berdoa kepada Allah diusahakan perutnya diisi dari makanan-makanan yang suci dari segala yang haram. Kenapa? Fa'inal harama yamna'u al-ijabah, karena haram akan menjadi penyebab terhalangnya atau terijabahnya sebuah doa. Terus kula jenengan kadung milih dunya iki wangel lho. Rata-rata kula sampeyan milih dunya dua milih akhirat nggih. Kenapa? Kalau udah makan barang haram, yamna wal ijabah. Barang haram niki wau arep nyegah kasinembataning donga pun. Ini lek kepengin donga sak donga kula jenengan dikabulaken karo Allah Subhanahu wa taala, kula jenengan kudu iso menghindari 7 perilaku yang menjadi penghambat sebuah doa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan bahasa lain justru menjadikan sesuatu yang tidak akan bisa dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang menjadi hajat kula panjenengan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Namun jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, Nabi nate dawuh, "Mamin muslimin yad'u bi du'ain illa ustujibalahu." Nah, kan bid'ah mamin muslimin ora ana saka wong muslim ya kang donga saka muslim biduain lan donga iku ila ustujiba kejaba den sembadani lapo donga la kedhe mukmin. Mong wae fa imma ayu ajlalahu fid dunya wa imma ayu dakhirahu fil akhirah wa imma ayukfar anhu min dunubihi biqadri ma da'a malam yad'u biismin au qati'ati rahmin dan sebagainya. Dari pun Kanjeng Nabi tidak ada satupun dari orang muslim yang berdoa kecuali doa itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuman mukmin muslim nggih, muslim tan sapa muslim nggih. Manil muslim man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Wong muslim kuwi wong muslim liya nyaman dengan keberadaannya. Itu disebut dengan mukmin yang sejati. Mulane tidak ada dari seorang kalangan mukmin yang sejati yang berdoa dengan sebuah doa kecuali Allah akan sembadani segala doa-doanya. Adapun sinembatan doa ada kalanya disegerakan di dunia dalam dunia. Wa imma muajjalatan, dan ada kalanya ada kalanya doanya itu ditunda. Doanya wa imma ayudakhir lahu, ada kalanya disimpan doanya di akhirat, wa imma yukfaru wa imma ayukfaru anhu min dunubihi biqadri ma da'al malam yad'u bi ismin. Atau doa sing dipanjatkan orang ini mampu untuk sebagai alat di ngapuraning dosa. Bahwa dari Kanjeng Nabi ora ana wong Islam kejaba wong Islam ki mang diparingin donga kejaba dongan dijabah kali Allah Subhanahu wa taala. Dari Kanjeng Nabi ngoten niku Bu. Cuma kesenembatan doa itu ada kan disegerakan, ada kan ditunda. Ada kalanya yang ketiga, wa imma ayyukfaru anhu min
doa itu bisa menjadi sebab di ngapuraning dosa. Jadi ndonga ora kok kabul, kabul. Lah aku lho Pak ndonga yang ono ini ya panggang ngene kabul lho. Boten kabul, ada kalanya panjatan doa panjenengan ini menjadikan Allah sababiyah di ngapuran itu. So, yo malah luwih enak kuwi sakjane. Tapi kalau cara patak demen karo ora patak demen karo ngapura yo ora tak penting. Nggih. Dadi ora patak penting. Dadi ana donga sing kabule donga kuwi mang lewat di ngapura dosane. Mergo dongamu kuwi mang lho dosa dikabul di ngapura kalih Gusti. Alati ora wujud panyuwunanmu tapi mergo lemu ndonga ning gone Allah karena doa buah al ibadah kang hadis itu doa umul ibadah, maka ibadah yang dilakukan seseorang doa termasuk itu bisa menjadi sebab terampuninya sebuah dosa. Kami kula monggo ngati-ngati mergo menungso isane namung donga, menungso isane namung donga. Nggih. Namung donga isane menungso iki mek donga mboten iso apa-apa, Bu. Isane namung donga tok. Ora iso apa-apa, upama wong iso apa-apa, wong sing paling dawa umure mesti Pak Dokter, mergo dokter penyakit ora obate. Semua dokter ya bodoh mati, mergo napa menungso ora iso apa. Upama wong iso apa-apa, sing paling pinter mesti anake guru, anake kiai, tapi anak guru goblok ya pirang-pirang, anak kiai ora pinter ya pirang-pirang. Iki nuduhno lek menungso mboten iso apa. Oh, dan nyatane ya ana Pak anak kiai pinter. Lha iku dungane bapake ora kok mergo bapake le pinter. Iku mergo dungane bapake mboke anak iso dadi wong alim, iku barokah riyadhe bapake, barokah dungane. Ini jangan salah bahwa kita merasa ada tidak dikabulkan Allah SWT. Tidak. Lah wis jenengan terbebaskan dari 7 hal niku wau. Dari 7 hal yang niki pun bebas, artinya kita tidak menjalankan 7 hal niki, maka ketika dipastikan doa yang ditambahi oleh Allah. Dadi nampine donga tak baleni malih ben paham. Ana kalane donga sing dikabulaken secara spontanitas, ada doa yang cara Allah mengabulkan ditunda. Kalau tak kabul saiki kok dadi karuan. Kok tak sugih saiki yo lelet soal wae sugihmu iso uga. Lah sampean sik nang tangi sugih posane kemarat mergo sugihmu. Nah, ini juga termasuk dikasih nembatan itu. Tapi yang paling hebat adalah ketika setiap kita nyun Allahumma ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim pamane. Doa ini ternyata mampu untuk jadikan alat untuk Allah mengampuni dosa kita. Iku malah luwih apik malih tinimbang kasih nembatan kekarepan dengan nalika ning donya duwe karepan iki karepe dikabul. Oh, sik bobot sing kari. Nah, di sini doa itu akan ditolak apabila kita terbebas dari 7 hal, 7 perilaku yang menjadi sebab penghambat terijabahnya sebuah doa. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, sedikit yang saya sampaikan pada sore hari ini, mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang hadir, Abdul Hajjah khususnya, jamaah Fatimah, keluarga sahabat Sakinah, jamaah Dzikral Husna khususnya, umumnya semua yang hadir di aula Asmaul Husna pada siang hari ini, muga-muga kabeh pinaringan barokah, pinaringan berkah, pinaringan manfaat, keluargane lumebere datang keluarga kula sedaya nggih, boten namung selamat dunya, muga-muga selamat akhirat bablas di swarganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wassalamu alaihi wasallam. Semua yang hadir di aula zikir Asmaul Husna, benar kesehatan, keselamatan, kebersihan, dan beramal, sakit, merokok, Rasul dipangkat-pangkat gitu ilmu, katakan barokah manfaatnya dan akan semuanya bisa berjariah di masjid
sedaya nggih bisa berkembang Islam di negeri Papua nggih. Muga sing berkah bisa menjadi jariah dan jariah sing selamat sampai kemudian yaumil kiamat. Tuti Desi monggo dimon. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Amin. Umuruna ya Allah, wa arhadli qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan tahdina. Allahumma ya Allah inna nas'aluka imanan amin qalban khashi'a wa lisanan zakira wa badanan alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbula rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana min al-ilmi wa ahli khair wa la taj'al wa iyyahum min ahli jahli wa ahli dhahir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirat lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ya rabbal alamin. Nggih, mekaten langsung manten ngaturaken alhamdulillah banyak yang hadir di aula Asmaul Husna terus hadir di kantor barokah nggih. Mekaten langsung manten ngaturaken kira langkung pangapunten akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.